Atong tapuji matuhatta, marede mahita, siya bukay dan nomor 10 ayat 1 dawat ayat 3. Kabahal na umuli bagas dinde batake ay tusido aw naing muli ganut jupang inggowe kululuwi do dise bohini de batake say pantun pangalahoku marado pembohimi say suruhon turohaku toni parbadiai asa say toktong ture tangi aku NDP. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Parangyon hamuma na tamadi Tuhani, marguru to sadok lomo ni rohana, marparbuehon parbueh marhite-hite sa luhut ulaw na denggan, uloy hamu ma Jehovah marhite-hite las ni roha, robe mahamu tujulona, marhite-hite olop-olop, haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata ama namin na di banua gijang, hupang idohami tuho, sailehon matuhami to din hasitongan doho dame, asa takasuboto hami, nasa lomoni roham, jala urupi mahay mangulahoni siya nasa gugunami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita. Tuhan patulus masa kami, Tuhan on mati nompami, tompamaaho bartulamam, kuro dihoma sandok aon. Tangin hamuma patik ni debata di minggu sedarion, iman atal surat di Jakobus sada ayat 22a. Songnon mahatana, alai gabe siulaon hatai mahamu, unang holan pananginangi, ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata, laho mangulahon na habar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na habar tu patik mi. Amen. Maredahita. Oh Tuhan Yesus, oh
Parato putih madosat nagudangi tu ada pendidebata matangi yang mahita. Ali debata nami nama rasiroha jalan nabadia. Aman nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigali hami rotu jolom. Kuhilala hami. Rikodo asin rohamdi hami saluhna halak perdosa. Alani ido banu pasirep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu para topot hami. Tung na jod dohai manibil sian akadalanmu nabadia songon biru-biru nalilu. Sayu nang pabali hami siat jolom alani dosa nami i. Adang dialomon rohan matiannya kabardosa. Alai hamu boni rohana dolomoni roham asa mangulu. Sesama salut hagi duhon nami. Dohot pangalason nami. Marhite-hite panglulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sapahot maasin roham di hami. Marhite-hite pai dangion. Dohot hagugon nito di perbadia. Asa tarapul situtu rohanay mo jauho. Asa patun. Tigor jala dolat hami marpangalaho. Bahen hasang hapon di guarmu nabadiai. Amin. Tabigi mabaga-baga ni debata taringot Tuhan sana idosata. Songonon dohatan ni Tuhan Jehovah. Nung apola hupasisi aka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorob aka dosam. Say mulak mahotuahu ayahu dosi paluaho. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Mari dahita. Tabigi mahatan ni debata epistel di minggu tasadarion imana tersurat di Matius video 15 memuka maisian ayat sada satu ayat sia tajahma masika soring dungi Roma aka seboto surat dot aka perisesian huta Jerusalem mada foto Yesus nin nama Buasa di laun aka sesian ada kasihan akan tuai Adan marburi nasida lahomana. alai ninna mamangalusi nasida yahamu buasa lausamu na patik ni dabata paingot-ingot adat munai Ay dibatado mamatikon pasangan amamu do inangmu. Ia namagurai amana do inana si pusaud do. alai hamu mamudahon ia adong nama doktu amana tu inana pinelehon mata kona napatu hiad pangurupyokku tuho dang pola bela ipa sangapon amana manang inana disi Gabi segaya hamu do patik dibata dibahen adat munai.
hamu pangasih nasi tong do dapur di hamu hata nasi urat kondisi saya dina didok nai Di pasangat pamangan di bakso utuh au. Alayang pamana sida daudo sianaw. jala magopodo pabahen nasida pasanga ponahu ay poda ni jolmado di podahon nasida ido sahatna martua do akan atu mangihon hata ni debata jala na upeopsa amin meredehita Tangihon hatana arburu mahi rajung miruasmu ginonggong nahi pangindo sairehon Tuhan donini pargogo mamula sandok lomongi sai tiup tangan na mangido mahon ramoti padungo asise amon pasada rohaku magolong total hatamu nasitong patogu awon tahati dakum maha porsiaw tai songun nahi dakum di dongata sa porsiaw di sadok portibion rak mahita madok ahu porsea di debata Jehova ido ama pergogo na suatu dosan nato mempalangit no hotano ahu porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehova na sasadai imana tinubuhon di si Maria nagabe-gabe siya to di porbadia adorang sokabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di banghuman ni Silatus na mati terpazal do bana di hao pinor silang na tuat tu banua toru dung ditanom na mula mangolu di hari patonuhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun di debata Jehova amanai pargogo na suatu dosa ni disimai bana usogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu no na mate au porsea di tondi porbadia teladong sada uria na badia uria atau panela Kristen akan na badia doho dia sani dosa doho dia tai na mandok mula mangolu so dagni hak naung mate doho dia ngoluan na sora sudah amin.
Oras. Tabegema titing di tonga-tonga ni Huriata Minggu pasapulo paton dung Trinitatis tanggal sada September 2024. Selamat hari Minggu ma di pasahat Huriata Tuhamu amanami doho inanami na baru romer Minggu di HKBP Pekanbaru. Tuhan debatama nama dongani kita di Parsaurata di Minggu Sadarion. Warta umum na parjolo titing marbagas. Titing parjolo. Na yang majalo pasu-pasu parbogasom ma Kristiono Papahan. Anak niamata Dr. Andus Bartolomeus Papahan. Tubuni nata Lumiaspi Boru Raja Gugup. Maringanan di Jalan Kapas nomor 30 Sia, Rejosari, sektor Pituangin Sukaterus. Huria HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Dohot Oroan, Erika Juliana Buru Girsang, Buru Niamata Thomas Girsang Nahinan, Tubuni nata Sondang Buru Karo-Karo. Maringanan di Saribuduluk, Kecamatan Silima Huta. Huria GKPS Saribuduluk, Resort Saribuduluk. Di pasu-pasu di hari Jumat di tanggal 10 September 2024 di pukul 10 WIB di HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Namangiu titing parjolo nang majalo pasu-pasu parbogasom ma Doni Octavianus Pajaitan, anak niamata situa Benhard Pajaitan, tubuni nata Waldinar Merawati Eliana Buru Simajutak, maringanan di Jalan Mujai Ronom nomor 200 Onopulusia, Rumbai, sektor pesisir Rumbai. Huria HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Dohot Oroan, Badiama Indoren, Emas Jati Boru Simangusong. Boru Niamata Hikben Simangusong. Tubuni nata Rusiani Boru Pasaribu. Maringanan di perumahan Taman Ria Persada Blok E2 nomor 20 di Siseng, Bogor. Huria HKBP Pondok Cabe Resort Ciputat. Di pasu-pasu di hari Sabtu di tanggal 14 September 2024 di pukul 10 WIB di HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Napa duahon ruas namoding. Nah di hari Jumat nasalpu di tanggal 30 Agustus 2024. Nunga jumolo marujungulu niamata Sarjono Manerep Sinaga. Tutu umur 30 sia tahun. Nah hina baluhon ni inang Septa Dewati Buru Hutagaul. Maringanan di Jalan Perkasa Gang Perkasa nomor 7, sektor Babu Kuning Tenayan. Tuata mana mga pulisude keluarga na tininggal honna. Suara Koinonia. Padidion Nabadia di hari Minggu Sadarion di tanggal 1 September 2024. Di Patupa Huriata do Padidion Nabadia topek mai di permingguan pukul 10 sada toropna 10 sada halak ianak konne Huriata bawa mai tulu halak boru walu halak. Sokongan dana diakoni sosial di Minggu Sadario di tanggal 1 September 2024 bapungu sokongan dana program diakoni sosial dohita marhite amplop khusus di pasahak mai duksipul jamita rap dohot pelean napa duahon. Parguru Malua di Minggu Sadarion di tanggal 1 September 2024 dibuka do persiajaran Parguru Malua
tahun ajaran 2024-2025 masuk di pukul 14 WIB maringanan di gedung Ex Saudi. Kebaktian Padang paduan suara kantate di Minggu Sadareo di tanggal 1 September 2024. Paduan suara kantate patupahun kebaktian Padang maringanan di Danau Buatan. Laho mames tahun pesta kemerdekaan RI na 70 sia tahun. Na niuluhon ni inata situa besta simajutak SP. Seksi lansia di hari Selasa di tanggal 2 September 2024 di Patupas seksi lansia do senam osteoporosis pukul pitu WIB maringanan di Joloni Gereja marpahean baju olahraga warna biru. Rapat panitia pesta gotilon parheheon napusubulung doho pesta tahun ekumene inklusif tahun 2024. Marsugut manang di hari Senin tanggal 2 September 2024 di Patupado rapat panitia pesta gotilon parheheon napusubulung doho pesta tahun ekumene inklusif maringanan di konsistori masuk di pukul 10 sia WIB. Pinangidoho ma tusude panitia asaria madohoti rapoti. Bunga altar. Nama rangkai bunga altar di bulan September ima siar setor Labu Baru Timur. Pengumpulan dana untuk HKBP Tampan. Di hari Minggu di tanggal 2 September 2024. Padita harapan Lumban Gaul Ulian di Huria HKBP Tampan. Marjamita di Huria HKBP Pekanbaru. Membuka mulai pukul sia WIB. Dohot pukul 11 WIB. Laho mangido panupahion di pembangunan HKBP Tampan Resort Pekanbaru. Marhite amplop khusus. Pengurusan paspor. Huriata direncana hodo dibuka kesempatan turuas nih Huria narade mengurus paspor. Hira-hira 100 halak. Suara diakonia. Ulang tahun. Tusude ruas nih Huria nama ulang tahun hari hatu tubuh dohot ulang tahun pardongas saripeon parbogason. Sia tanggal 1 tanggal 7 September 2024. Parhalado HKBP Pekanbaru. Pasahaton selamat ulang tahun. Hatani debata dienet sian pesalmen 145 ayat 10 Nabo nardo Jahoba di saluhut akadalanna jala basa di bagasa saluhut jadi-jadian nai. Dana prestasi. Pengumuman penerima dana prestasi do bantuan pendidikan tahun 2024. Ima hari Minggu sadarion di tanggal 1 September 2024. Penyerahan hadiah dana prestasi do bantuan pendidikan di tahun 2024 di hari Sabtu di tanggal 7 September 2024 di pukul 10 WIB dung selesai ibadah. Untuk informasi boido tapai hutihut taidama di buku Warta Nadong di Hitaganup. Jemaat yang sakit tatangnya kemaruas ni Huriata namar sahid di rumah sakit dohot nadijabu. Songon natar surat di tiktingon. Anggia ma di dauni Tuhan ta parsahiton nasida saluhuna. Songon ima titing di Minggu sadarion Tuhatama nama masu-masu hita sude.
Da puji matuhata marade mahita sabuka de nomor 610 sada ayat sada doh udutna laos tapasa ma pelian sada a doh sada b. Saat batu Yesus saluhut namoluki rohana pamahengaku saluhut natikiki saat batu Yesus saluhut nadiriki saat Yesus saluhut namoluki Pakeo matangaku saluhut nadiriki Yesus saluhut namoluki
pasahat matu Jesus saluhut na diriki pasahat matu Jesus saluhut na Martang yang mahita dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha imana mga ramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Oras madihamu salutna manginang. Anggiat di bagasan tikyon, marlas ni roha mahita di bagasan asidot holong ni roha ni Tuhatai. Salawat nai hudok Tuhamu selamat hari Minggu. Amanginang hata ni debata nagabe jamita di Minggu pasapulu opaton dung Trinitatis imana tarsurat di buku 5 Musa bidu opat ayat sada ro di ayat 2 dungi diuduti tu ayat onom ro di ayat sia hujahama dihita songonon ma didok hata ni Tuhatai. 5 Musa biduopat ayat sada ro di ayat 2 dungi diuduti di ayat onom ro di ayat sia. Nuaing pe ale Israel setangihon ma aturan dohot uhum akka nahupodahot Tuhamu si bahenon muna asa mangulu hamu jala masuk hamu tutano sitean munai na nileho ni Jahoba debata ni opu munai Tuhamu dang jadi abam muna tuhata nang hutonahoni Tuhamu jala dang jadi oron muna siani ikon radotan muna do akatona ni Jahoba debata munai nang hutonahoni Tuhamu atong radoti jala ulau kamuma akai ay ido gabe hapistaran muna dohot hapatason muna diadopan ya kabangso iadung dibegi nasida saluhut akka aturanon gabe dohonon nasida ma bangso na pistar sahali jala na patas maruhado bangso na bolonoy ay tung tubang sona bulo dia masongoni jonok akka debata songon Jahoba debata tay manang pigahali pehita pau jojo ibana ay tung di bangso na bulo dia maadong aturan dohot uhum natigor songon sadok patikon nahulehon diadopan muna sadarion atong ramoti madirim jala parhamaul situtu todim asa unang lupa roham di jamita akanong ni ida ni matam asa unang talusian roham saleleko mangolu jala ikon paboton munado akai tuaka anakmu dohot tuaka pahopum atong ramoti madirim jala parhamaul situtu todim asa unang lupa roham di jamita akanong ni ida ni matam asa unang talusian roham salele ko mangolu jala ikon paboton muna do akai tuaka yanakommu dohot tuaka pahopum ido sahatna huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus amang inang di topi minggu ta di minggu pasapulo patondung Trinitasion mengeradoti tona ni debata. Imana gabe ko topik di minggu ta sadarion.
Alani ima dihamu amanginang idea do nani dok tona ni jahubai. Tona ni jahuba ima patikna natar surat di buku nabadiai. Tona ni jahuba ima natar surat di buku nabadiai. Jadi ay namar tona do jahuba tuhita ima marhite akapanurirang na di padan narobi. Ay namar tona do dibata jahuba tuhita manginang ima marhite aka apostel na adong di padan na barui. Alani ima buasa ikon radutan tona ni tuhatay. Macay takas dua manginang didok di turpukta di bagasan minggu sadarion. Alasan mengeraduti tona ni debata. Mengeraduti tona ni jahubai. Didok do di ayat na parjoloi. Rapta jaha majua manginang ayat parjoloi. Alasan mengeraduti tona ni jahuba dua ya. Nuaing pe ale Israel. Say tangihon maaturan dohot uhum akka napudahon tuhamu. Ya. Takas duduk di sia manginang alasan mengeraduti tona ni debata. Asa mangulu hamu. Jala masuk kamu tutano si teanon munai nanilihon ni jahuba debata ni oppu munai tuhamu. Ya. Di bagasan Alkitab bahasa Indonesia supaya kamu hidup dan memasuki serta menduduki negeri yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu nenek moyangmu. Ima didok di ayat parjoloya menginang. Jadi tona ni Tuhan Yesus, tona ni Jahuba na pinasahatna tubang soi, dada holan sekedar pernyataan yang menginang. Tona ni dibatai, dada holan sekedar informasi sabing dinasida menginang. Ale tona ni debata menyangkut doi ima tu hidup dan mati ni bangsoi. Jadi molo neng mangolu nasida sadado kucina. Ima radotihamu tona ni debata. Alani ima dihamu ama nami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus mola tona ni debata perintah Tuhan Yesus. Kita bisa gambarkan amanginang di dalam perjalanan hidup kita bahwa tona ni debata gabe semacam tukot doi atau sebagai tongkat dalam hidup kita. Tona ni debata di bagasan pernguluat tahun bisa digambarkan sebagai tukot tongkat dihita tikina mardalan di dalan naladiti. Ikon perludo dihita tukot manang tongkat. Jadi mulu adong tukoti dihita. Tongkat itu ada pada kita, amang inang. Kita bisa berjalan di jalan Tuhan. Ale mulu so adong do tukoti. Babui mahita ate. Maus hita martuka panate. Maus hita madabu. Ladit di dalan tai. Ya soya manginang bui dotona ni debataon di gobarhon semacam palito. Semacam palito dinamadalani arina holom hari yang gelap. Tabayak ko maju manginang muludang ngadong penerangan, dang ngadong lapu, dang ngadong palito. Bui do hita mardalan. Bui do manginang. Boy, down. Dang boy yang manginang.
Molo soadong penerang, mungkin boy dohita merdabuan. Nang songon itu na di Jahoba boy do ya manginang semacam tali sitiopon. Molo mardala kita manginang misalna di jembatan gantung. Kalau kita tidak fokus atau tidak memegang tali tersebut, maka kita bisa jatuh ke bawah jurang atau ke bawah jembatan itu. Nang songonia manginang buido tonani Jahobai semacam password ate manang pin. Tabuto do kana manginang pasti do hita sude mempunyai password manang pin. Contoh nama molo neng membuat tepeng ita sian ATM, totu ikon perlu do hita maboto pin nai kan harus tahu bagaimana agar kita bisa membuat tepengi. Nang songon ita boto do pin ate molo ta pakai buha asabu hita mabuka manang login laho membuka sada-sada aplikasi nata ihuton di media sosial tai. Molo ngata botoi pasti boido hita masuk manang login. Alani hima dihamu salut na ama nami nangina nami na hinaholongan. Sonari ma digobarhon tona ni Jahobai. Gabe semacam kata kunci. Tona ni dibata na pinasahat tuhita manginang. Itu merupakan sebuah kunci agar hidup kita ini bisa masuk untuk menjalani perintah-perintah Tuhan. Alani ima sarupa do pesanona manginang tubang soi hati hai. Molo hita manginang neng mangolu hita jalan neng sahat hita tujuan ningolut taon sada do kucina di hita halak porsea ima mengaradoti tona di debata. Berpeganglah pada perintah Tuhan. Jadi molo neng marlas ni roha maho berbahagia kau berpeganglah pada perintah Tuhan. Alana tiap kebaktian hita manginang, tiap minggu, tiap manang partangiangan, molo para gedda habis majaha episteli hatani debatai do tangyang na. Martua do aka na tumangihon hata ni debata jala iya. Orang yang berbahagia adalah orang yang berpegang pada perintah dan firman Tuhan. Martua mau. Jadi ido manginang. Molo neng mangolu hita, jalan neng sahat hita tujuan ningolut taon. Berpeganglah pada perintah Tuhan. Jadi amanginang dakolan bangsoi dipaingot. Dakolan bangsoi amanginang namangaradoti tona ni debata. Dakolan bangsoi amanginang namangaradoti hatan itu hatai daong. Alay di bagasan minggutta sadarion hitape si ihuton Kristusi boido kata kunci di hita. Molo neng mangolu hita radoti ma tona ni debata. Jadi molo ngasongoni amanginang songot dia do carata. Boha carata laho mangaradoti tona ni debata. Bohado bahenota bagaimana cara kita, sikap kita supaya kita tetap berpegang teguh pada perintah Tuhan. Marhite turpukona manginang naparjolo dipaingot do tuhita. Di ayat 2 ujau madihita. Dang jadi abbaan muna tuhata nang hutonau ni tuhamu. Jala dang jadi oruan muna siani. Ido didok hatani debata. Naparjolo buhado carata mengaradoti tonani debata. Ima naparjolo manginang. Dilarang kita menambahi dan mengurangi perintah Tuhan. Unang tatabai jala unang orihamu.
perintah Tuhan ini. Imana parjolo di paingo tuhita manginang. Caratta. Alani ima manginang sadar atau tidak sadar, ternyata kita terkadang tergoda manginang. Tergoda dohita, laho mengurangi, laho menambahi perintah Tuhanon. Setadok, tonani debata, tonani Tuhani, alai, tonani jolmado. Setadok manginang hatani tuhatai, firman Tuhan, hape, hatani jolmado. Terkadang seperti itu kita manginang dalam kehidupan kita. Menambahi, mengurangi perintah Tuhan, firman Tuhan. Songon di epistel tanakin di Matius 15 ayat 1 ayat siai hati yang manginang. Didok Yesus do disi. Jalama gopo do pambahenan nasida pasangapon au ai poda ni jolmado di podahon nasida. Percuma mereka beribadah kepadaku, sedangkan ajaran yang mereka ajarkan adalah ajaran manusia, perintah manusia. Ido didok debata. Songon halak parise. Tampilan mereka di luar ramanginang, tarida burju halaki, tarida do halaki mengeradoti ruhut parugawan nasida. Alai nyatanya doa manginang. Dangadong holong di tonga-tonga nasida. Dangadong pakorhon, tidak ada dampak amanginang dalam kehidupan. Napi natupa ningolu nasida ganu pari. Jadi on mamanginang sifat kita manusia. Seringkali kita amanginang merasa diri kita ini lebih benar. Seringkali kita ini amanginang menganggap diri kita ini lebih tahu. Lebih hebat. Padahal kita tidak tahu apa-apa. Seringkali amanginang. Bahkan olodohita muruk tu Tuhani. Tuhan, Engkau tidak tahu apa yang kuinginkan. Muruk ma ibana tu Tuhani. Ujungna gabedao ibana sian Tuhani. Itu yang terjadi amanginang dalam hidup kita. Alani ima dihamu amanami nang inanami nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Sikap kita kepada perintah Tuhan dipaingot do tuhita radoti hamu mangaradoti ya. Alani ido ikon adong do sikap taat kita kepada Tuhan, kepada perintah Tuhan. Amang inang keadaan kita tidak tempo-tempo ya. Alai satia mahita mangulahon hatani Tuhani. Artinya tidak tempo-tempo saya katakan di sini. Contoh, tempo kalau saya suka ya saya lakukan. Kalau tempo saya tidak suka ya saya tidak lakukan. Ketaatan kita sebagai orang percaya tidak tempo-tempo amanginang. Tempo kalau firman Tuhan itu cocok ya saya lakukan. Tempo kalau firman Tuhan itu tidak cocok ya tidak saya lakukan. Tidak amanginang. Bukan suka-suka kita. Dang tempo-tempo ta. Alai manok tong mahita mangulahon hatani debata. Amin. Unang songon halak parise nakin nahudoki diturpuk episteli ate. Mereka menegur Yesus karena murid-murid Yesus pada saat itu tidak mencuci tangan. Dang marburi tangan hati haya laki amanginang. Mereka katakan apa kepada Yesus? Kalau kita sederhanakan kalimatnya, songono do didok halak parise itu Yesus. Murid-muridmu itu sudah berdosa. Murid-muridmu itu najis. Murid-muridmu itu melanggar adat istiadat nenek moyang. Aladang, marburi,
tangan. Karena tidak mencuci tangan. Mereka menuduh murid-murid Yesus pada saat itu tidak melakukan adat istiadat. HP amanginang foto hamu do. Nasida sadiri dang uduk mangulahon hata ni debata. Inilah yang dikatakan orang munafik. Didok Yesus dokan pangaci. Mereka mengatakan murid Tuhan Yesus najis, berdosa, melanggar adat istiadat mereka. Tapi mereka sendiri dang uduk mangulahon hata ni debata. Aman nami na holongan di bagasan Kristus Yesus. Mulo tabiring. Ternyata Tuhan bukan mengatakan bahwa adat mereka yang salah. Tuhan juga tidak mengatakan bahwa yang patuh kepada adat istiadat itu orang berdosa. Tidak. Dang di salahud debata manginang adati tidak. Dakkea di salahud debata adati daong. Tetapi Tuhan mau mengatakan, Tuhan mau mengingatkan di sini manginang, jangan sampai adat itu di atas dari firman Tuhan. Tetapi firman Tuhan itu harus bisa menyinari setiap adat istiadat kita. Itu yang mau ditegur Tuhan amang inang. Hata ni debata firman Tuhan harus berada di atas dari segala-galanya. Sebagai contoh mau namanginang, mungkin di realita kehidupan kita pernah terjadi. Isi masyak kita manginang, contohna moloro todongna tujabuna, HP nga apala neng marmingguyak kita, neng berangkat monita marminggu, ya, apalagi mah tulang na naruate, apalagi hitalak batako nati manginang didok do pasu-pasu tulang ninna sabola langit itu kan, itu tahe. Pasu-pasu ni tulang sabola langit. Langit na dia. Jadi sabola pasu-pasu ni ise. Ate, kan itu kan namanginang. Buhado carata. Isi masya kita nungapasyan nita neng marminggu hape ro tulang ta sian nadaw. Ada ngapala di Papua neng ro na kebetulan doa dong pesta di Kerinci. Kan ikon mamulus do sian Pekanbaru kan namanginang. Ya. Jadi mampir mak. Dang di Papua neng singgah nasida. Ape hita neng marminggu buha do hita. Bagaimana manginang kalau ini terjadi? Buha do hita lanjut do hita marminggu. Manang makobasi jabut ta ala naro tulang ta. Jadi dohita marminggu, manang sudat dohita lau marminggu. Sahali-sahali do ro tulang namion yang padita. Molo marminggu, adong dope jadwal na asing. Boy itu minggu sore. Molo holan sahali parminggon di bagasan sa minggui, adong dope nang padita minggu depan. Alay molo tulangon, sahali-sahali doro, daw siyak kuta. Ya. Memang amanginang sipata rahitaon, humubasa dohita majakon tulang sian Tuhan. Ate, humubasa dohita majakon tulang sian majakon Tuhan. Sipata amanginang humubasa dohita majakon haroro ni tulang sian manjakon haroroni tuhatay. Dakku boto ngahya ditotok kamu amanginang videoi na adong di medsosi. Roma tulang nai sian huta pitor marlujung ma anak naon madokon. Uma ro tulang. Ya di totot kamu amanginang videoi. Ngaro tulang amanginang. Ngaro tulang buha manueng.
Langsung husiat mainong, oma. Ya. Buha. HP molo Tuhan naro. Buha doa manginang. Unang majo amang situan nami, inang situan nami. Di jabu nami. Inganan pertangyangan. Adong dosong ni. Buha doa manginang majakon haroro ni tuhatai, hata ni tuhatai. Ido na sering terjadi di tonga-tonga perdalanan ngulut tahun. Tapi firman Tuhan yang mau diingatkan bagi kita, amang inang, firman Tuhan harus berada di atas dari segala-galanya. Amin. Kita memang orang Batak. Kita memang menghargai adat amang inang. Bangga doau gabe halak Batak. Di sada sisi iba gabe boru. Tahu diri amang inang. Di sada sisi iba gabe hula-hula. Siani molo tarimang-rimangi taratur do memang ngulut tahun alani adati. Tetapi amang inang yang mau diingatkan. Janganlah alani adat kita mengabaikan firman Tuhan. Unang alani adati kita jadi tidak taat kepada firman Tuhan. Itu yang mau dikatakan bagi setiap kita manginang. Alani ima tabuto do logo ni HKBP ate amanginang. HKBP adong do salib di gijang, jala adong lingkaran ate. Ido kan lambang ni HKBP. Ya. Molo lingkaran ni amanginang itu adalah bumi. Digambarkan itu adalah semua yang ada di dunia itu. Adong hita di si, hita maun. Adong adat, adong aturan itu hatta, adong norma-norma na adong di portibion. Imana di lingkarani. Tapi silang na digijangi. Salib yang di atas, lapatan na. Ikon digijang nado. Hata ni debata. Dari segala sesuatu yang ada di dunia ini. Imana parjolo di paingot tu hita manginang. Napa duahon. Buhado carata mengeradoti tona ni Jahuba. Rapta jaha manginang di ayat paonoponi. Ayat onom. 2 ya. Atong radoti jala ulol kamuma akai. Ay ido gabi hapistaran muna. Dohot hapatasom muna. Diadupa ni akabangso. Ya, setialah. Lakukan dengan setia hata ni debata. Radoti jala ulahon. Molo didok dengan setia manginang berarti berpegang teguh. Dan munggil-munggil rohana manginang. Itu yang diingatkan bagi setiap kita. Molo adong prinsip nanang janjita. Ikon hot doya manginang di prinsipi hita. Manang di janjitai. Nang pegudang akar resiko manang tantangan na taadopi. Tetapi tetaplah setia lakukan firman Tuhan. Napatuluhon. Songo dia hita mangaradoti tona ni debata. Ima dietsia. Unang lupa roham. Dijamita akanong ni ida ni matam. Asa unang talusian roham. Salelek ho mangulu. Ini juga yang diingatkan bagi kita manginang. Jangan engkau melupakan hal-hal yang dilihat oleh matamu sendiri. Dan jangan engkau menghilangkan dari ingatanmu seumur hidupmu. Unang lupahon ya manginang. Tapi kalau kita melihat manginang. Di hidup kita. Ima sahita manginang. Sada sahita ima lupa. Lupa. Asa ini dok nian ngamatua haminang faktor U maka na boy lupa. Dakdanak pia manginang boy do lupa. Hita pe natoras boy do lupa. Alay ima carat tamanginang laho mangaradoti tonan itu hatai. Unang lupa roham dijamita akanong ni ida ni matam.
Alani ima cara na paling ampuh, ima simpan di bagasan roham, simpan di dalam hati kita amanginang. Tona ni debata, hata ni debata. Jadi unang atong amanginang holan di buku nabadiai tersurat, alai ikon ma tersurat ya manginang di roha. Lohot ma di rohatta, melekatlah di dalam hati kita. Firman Tuhan dan perintah Tuhan itu. Dungi na mangiut muse, napau paton, mangarado tito na dibata ima, paboton hamuma, tuaka anakmu, dohot tuaka pahopum. Odoto nga manginang tugas tanggung jawab ta sebagai orang tua. Ikon ta pabuahod doon, tuaka yanakota, tuaka akpahoputta. Ale mulu dang adong diboto akaya nakotai, dang adong diboto akapino partai amanginang nuaing manang aha, jangan-jangan dang adong hita natababua tunasida. Banyak hal memang amanginang yang harus kita beritahu kepada anak-anak kita. Banyak hal memang amanginang yang harus kita beritahu kepada anak cucu kita. Misal nama manginang, molo gabe godang nueng aka generasi muda dang menghargai budaya Batak. Ya. Jangan-jangan nama manginang, naso tapabua do tunasida taringot, tu nilai-nilai na terkandung di si. Losongoni mamanginang hata ni Tuhani. Mari kita pupuk, kita berikan kepada anak cucu kita. Tuaka generasi-generasi tak berikut. Anggiat ma, boy diterima jala diulaun. Aka anak cucu kita. Nang suang-songoni dihamu natoras. Nama buah ni anak komuna. Madohoti pad didio nabadia. Di bagasan minggu sadario nati amanginang. Marlas ni roha dohamu. Marlas ni roha dohamu amanginang. Puji Tuhan mulu marlas ni roha ate. Yang mau saya katakan amanginang, melalui firman Tuhan ini juga diingatkan. Dunia tidak kekurangan orang pintar amanginang. Orang tua bisa mengeluarkan dana besar, orang tua bisa mengeluarkan uang yang banyak agar anaknya pintar. Dan ingat amanginang, dunia kekurangan orang yang berhikmat. Dunia tidak kekurangan orang pintar, tetapi dunia kekurangan orang yang berhikmat. Padahal hikmat itu tidak perlu pakai dana ya manginang. Tak perlu ke sekolah mahal, tidak perlu ke sekolah luar negeri. Hikmat. Adong do dapet ta sekolah manginang natar surat melahirkan anak-anak yang berhikmat. Adong doa manginang tabereng sahatu tikion sekolah na adong tulisan na balga melahirkan anak-anak yang berhikmat. Adong doa manginang? Tak ada. Tapi biasanya kalau di sekolah kita melihat melahirkan anak-anak yang cerdas. Melahirkan anak-anak yang beretitude. Biasanya begitu kita jumpai kan manginang. Alai molo adong do persikolan. Tajupangi melahirkan anak-anak yang berhikmat. Dang adongi. Tidak ada manginang, tidak ada yang bisa menjamin ketika anak-anak kita lulus dia mendapatkan sertifikat hikmat. Dang adong ya manginang. Tidak ada. Karena apa? Karena hikmat itu berasal dari Tuhan. Siat debatado ya manginang. Diberikan kepada orang-orang yang selalu berpegang pada perintah dan aturan Tuhan. Ternyata tak perlu manginang mengeluarkan uang banyak untuk membaca firman Tuhan. Tak perlu amanginang mengeluarkan uang banyak untuk mengajari anak-anak kita. Alani ima dipaingot, ajari ma akayana kotai, akka hatan itu hatai. Sangat penting bagi orang tua yang membawa anak-anaknya pada saat ini. Jangan amanginang terlalu sibuk mengajari anak-anak di sekolahnya, dibawa les ke sana kemari, dibawa ke sini, dibawa ke sana, sampai lupa kita mengajari anak-anak kita, memupuk anak-anak kita tentang firman Tuhan.
Inilah yang paling penting, tugas utama amang inang. Ay di suku doa non. Tuhamu ka natoras nama buan yana komunan non. Ate. Na ulo dohamu mamodai mengajari yana komunaon. Ya. Ima suku-suku nanon. Apakah engkau orang tua mau mengajari anakmu supaya mereka tahu firman Tuhan? Idon non di suku namang inang. Dan gabe adong melalui agenda HKBP, pendeta bertanya, maukah engkau Bapak Ibu sekalian yang membawa anak-anak membaptis, menyekolahkan dia sampai sarjana, sampai master, sampai profesor? Tidak itu amang inang pertanyaannya teh. Alai tak kasdo di suku disi, maukah naolo dohamu natoras nama buan ya anak komunaon? Mengajar-ajari tuhata ni debata. Ima manginang tugas pokok, tugas utama dan yang paling terutama menanamkan firman Tuhan kepada anak-anak. Alani ima huji majo natoras naneng mabuan ya anak komuna tabuka majo manginang di buku 5 Musa bidu onom 5 Musa bidu onom. Ibu kamu do Bibel kan? Ibu kamajo di 5 Musa bidu onom ayat onom 1 ayat pitu rap majo hamang inang majaha di ayati onom dot ayat pitu 5 Musa bidu onom ayat onom ro di ayat pitu. Nga dapat muna manginang secara khusus natoras naneng mabuan ya nakonna 2 ya. Ya. Boleh ate mak. Jala ikon gogoonmu mamangajarhon akai tu anakmu. Jala taringotanmu akai molo hudul-hudul ho di bagasa jabum. Manang mardalani ho di pardalanan. Manang laumo dopeho dangdung hehe muse. Ido dipaingot Tuhamu amanginang di 5 Musa bidu onom ayat onom 1 ayat pitui. Ketika engkau dalam perjalanan, ketika engkau di dalam rumah, neng modo manang neng hehe muse, ikon gabi bagian nasotar sirang ngona manginang mangajarhon taringo tuhatani debata tuaka iana komuna. Amin. Ajarkanlah anak-anak kita manginang cinta kasih akan Tuhan kepada anak-anak kita sejak mereka dini sampai dewasa berulang-ulang. Natoras orang tua mengajari. Karena semakin maju zaman namanginang, semakin berkembang zaman namanginang, besar sekali tanggung jawab yang harus orang tua hadapi. Sahalinai ngoluni natoras ikon boy tiruan tuaka yanakonna. Molo hamuan non amang inang makatidakon hata haporsioni porsia di debata ama anak doho tod di perbadia laos hamudo nang haduan di tonga-tonga keluarga laho mangajar honi tuaka ya anak komunabi. Amin. Anggiat ma saya dipasu-pasu Tuhan mahamu salut na amanginang. Biarlah anak-anak kita mengerti akan cinta kasih kepada Tuhan. Karena itu merupakan jaminan kepada kehidupan mereka. Gabenatoras namar sahala mahamu amang inang. Saya dipasu-pasu Tuhan. Lahu mengajari aka ianakon munai. Jala aka ianakot taon. Napi na lumehon ni debata tutonga-tonga keluarga muna. Ibur-ibur magodang ma di bagasan asidot holong ni roham. Tuhan memberkati dan memampukan amang inang di dalam proses pendidikan anak-anak kita. Amin. Martang yang mahita.
Moliate maale Tuhan debata dia sidot holong ni roham. Nasay toktong madongani hami marmudu-mudu ngolu nami mangalehon hahipason neng gogo secara khusus ale Tuhan hosa hangoluani. Roham itu bagas joromon di nalau mamuji pasangapon guarmu nabadiai. Tumacay las rohan nami ale Tuhan. Atong say pasu-pasu ma ngolu nami ganupari. Moliate male Tuhan dihatam nabadiai. Napaingoton hami. Asa toktong hami. Marsitiop dihatam nabadiai. Unang ma niabaan. Jala unang ma diuruan. Ale burju mahami saluhut na ale Tuhan. Jala satia mahami mangulu di tonami ale Tuhan. Atong pargogoy mahami saluhut na. Asa terbaik kami Tuhan. Laho mangulahon lomo ni roham. Di tonga-tonga pardalanan ngolo nami. Nang dia karuas ni huriam. Na mangalehon tiki na lau marsaor di minggu sadarion ale Tuhan. Pasu-pasu manasida saluhut na. Di pardalanan ngolu nasida say humale Tuhan na mamasu-masu dot mangaleon akalas ni roha asala martaba-tabalas ni roha nasida tujolan yaryon di na manguduti parsuruan miale Tuhan bertanggung jawab disudi akapar karejuan napi nasaat mi tu nasida ganup ale Tuhan debata aman nami martangyak kami dia karuas ni huriam na di bagasan habot ni roha asi maroham Tuhan sayhoma na mga puli nasida ay siya kodo apul-apul na sumurungi nang dia karuas ni huriam na dibagasan parsahiton tanganmu na badiai mali Tuhan tanganmu na laboki mali Tuhan na madaw ni nasida jalapake matuhan para medis nang akap rawat na menangani nasida parhitianmu pasikopon hahipason di ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Martangyak kami ale Tuhan, dia karuas ni huriam, ama nami ina nami, na nemambuan ni anak kon nasida tulon padidion na badiai, dalan nasida pasahaton, anak kon nasida tuho ale Tuhan. Asahoma nagabe na puna nasida saluhut na, pasu-pasu ma natoras, asa marsahala nasida, lau mengajari kaya anak kon nabe ale Tuhan. Di tonga-tonga keluarga nasida jala pasu-pasu matuhan kaya nakon napi nalumehon mi tuganup keluarga imbur-imbur magodang male Tuhan di bagasan asi dohot holong ni roham tong ale Tuhan di bata aman nami sat di homa daging nang toddi nami saluhut na di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami sesama dosa nami saut ma lomo ni roham amin. Mereka mahinda lalu tapat sahab ma peliata tujulu.
dimi sahur turohaki patari parhon basang tudongaki. Dohot parangeki. Masuk mahita manginang ima tu padedion nabadia. Tapuji Tuhata marede hita sian buku ede 146 ayat sada dot ayat 2 di ayat 2 jongjong ma natoras nanay mabuan ianakonna.
Ali amanami na di banua gijang, narodo hami tu jolo mabuan akadak danakon, saya si maroham, jalo manasida gabe ianakomu, pasu-pasu jala pargogoi manasida, mangeahi hangoluan sogot, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamua kadongan, nama buan dakdanak sididionon, tangyok kamu mahatani Tuhan Yesus. Lahu mahamu tuliat portibion ninna madok akasisyanna. Podai hamu masa luhut bangso, didi hamu manasida tu bagasan guar ni debata ama, dohot anak dohot tod di parbadia. Ajari hamu manasida mengaradoti saluhut nahutonahoni tu hamu. Jala ingot ma, say dong anakku do hamu ganupari, rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Manang ise na porsea dohot ni didi, dapotan hangoluan. Alaina so porsea, hona uhum sogot. Tangyo kamu ma dot hata natar surat di surat ni Markus. Adong maakan nama buan dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang akasisian naima nama buani. Jadi dung diida Tuhan Yesus isogo marohana di dokma. Luas samuma akadak danaki rotuau. Unang oray hamu nasida. Ay dia kasih songonido harajaon ni debata. Natutudo na hudokot tuhamu. Manang isepe anggo sosongon dakdanak ibana majalo harajaon ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma akadak danaki. Dia pehom ma tangan natu nasida mamasu-masu nasida. Atong hati dako kamu majolo hapor syotai rap mahamu madok. Atong alusi hamuma hata na husukutonon na parjolo. Di pangido hamu nuaing di dion akadak danakon tu bagasan ni hina porsyon muna alusna di pangido rohanami. Na paduahon. Beha na olodo hamu mamodai yana komunaon asa diboto jala diihuton nasida hata ni debata alusna na olodo hami. Na patoluhon. Na olodo hamu marsuru nasida tu gereja doho tu parguruan ni huria protestan. Asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna na olodo hami. Atong tapasat manasida tu debata marhite-hite padidion na badiai. Romahamu tu jolo amanginang. Krista Valeri Tambunan. Ale Krista Valeri Tambunan. Di maho tu bagasan guar ni debata ama. Doho tu bagasan guar ni debata anak. Doho tu bagasan guar ni tod di parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobot mon. Tu bagasan harajau ni debata. Ro disaliling dilelengna. Amin.
agak dekat sini. Ya. Ale Genesis Naomi Siahaan di maho tu bagasan guar ni di bata ama. Doho tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guar ni tod di parbadia. Amin. Pasama. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habobot mon. Bagasan harajaun ni di bata ro di saliling na. Amin. Jangan jauh kali nang. Ale Sebastian Sandoro Tampu Bolon. Di maho tu bagasan guar ni di bata ama. Doho tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guar ni tod di parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habot mon. Bagasan harajau ni di bata ro di saliling na. Amin. Bueno. Maju nang amang Lukas Gok Namalong. Ale Lukas Gok Namalau Gultom. Di maho tu bagasan guar di bata ama. Doho tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guar ni tod di parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habot mon tu bagasan harajau ni di bata ro di saliling na. Amin. Foto dulu nang. Geser sini nang. Sini nang. Amang. Ya. Nang ya. Jacqueline. Oke, ya Bang dah. Ale Jacqueline Petrosari Nenggolan. Di maho tu bagasan guar ni di bata ama. Doho tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guar ni tod di parbadia. Amin. Tiap amang dah. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habawot mon. Bagasan harajau ni di bata ro di saliling na. Amin. Baik dia. Foto dulu. Ke kanan dikit abang. Ya, ini. Daren Nathanael. Ale Daren Nathanael Situmorang. Di maho tu bagasan guar ni de bata ama. Doho tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guar ni tod di parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho di habawat mon. Tu bagasan harajau ni di bata ro di saliling na. Amin.
Ale Razela Frabeka Kintamani Borusi Hombing. Didi maho tubagasan guar kami di bata ama. Tubagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. No tubagasan guar ito di parbadia. Amin. Di ama. Saya diramuti Tuhan di bata maho di habot non. Tubagasan harajaw ni di bata ro di saliling-liling na. Amin. Ako tumahita. Ale Rahel Eleanor Glory Sitanggang. Udi di maho tubagasan guar ni di bata ama. Do tubagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tubagasan guar ni tod di parbadia. Amin. Di pamangda. Saya diramuti Tuhan di bata maho di habokon. Tubagasan harajaw ni di bata ro di saliling-lilingna. Amin. Oke, balikan non. Kanan kiri biar apa? Menghadap ke depan lah nang anaknya. Inang geser ke apa nang? Oke. Oke. Felicia Gianna Hutahayan. Ale Felicia Gianna Hutahayan. Didi maho tubagasan guarni di bata ama. Doho tubagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tubagasan guarni to di parbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan di bata maho di habaut mon tubagasan jauh di bata ro di saling. Amin. Hadap ke sana dia nang biar cantik dapat foto. Iya. Iya. Oke. Ale Kristel Frederick Boru Simanjuntak. Susidi maho tubagasan guarni di bata ama. Tubagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Oh tubagasan guarni to di parbadia. Amin. Lepas sama tangannya lepas. Saya diramuti Tuhan di bata maho di habuk. Tubagasan harajaw ni di bata ro di saliling-liling. Amin. Oke, foto ya. Menghadap ke sana dia nang biar dapat. Ya. Kiri dikit ya. Amang geser sini dikit Amang. Geser sini Amang. Amang kan. Ya. Ale Grisel Ivanka Panjaitan. Didi maho tubagasan guarni di bata ama. Do tubagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tubagasan guarni to di parbadia. Amin. Kita mudah. Oke, bismillah. Saya diramuti Tuhan di bata maho di habot mon tubagasan harajaw ni di bata ro di saliling-liling. Amin.
Manginang geser sini sedikit. Ya. Oke. Jongjong ma sudia kana toras. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungau pasat hami akadak dana kotuho jala di jakok kodo nasida gabe iana konmu marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian yala Kristen nasida di tanoon jala gabe panean di hangoluan nasa leleng ni lelengna asi marroham dohot yakana toras ni dak danakon say pargogoi jala ajari manasida manogunogu dak danakot tuho asarap nasida taruli di aka arta ni harajaonmu alea manamina di banua gijang say pinarbadia maguarmu say roma harajaonmu say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang Leon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namardo satu hami, una kami togion tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ai horna punah harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saleleng nilelengna. Amin. Jongjong mahita salut na manginang, marede mahita sian bukwede nomor 10 ayat sada. Yakon ma peleata ale di bata amanami na di banua gijang hodo haroroani saluhut sileon lehon na denggandot na sa ulibasan na mauliutus hupasat hami masianan leon mitu hami pelian nami tuho say jalo may gabe uap na hutjus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhaseang hami pelianon pati bulhon harajaonmu di tonga-tongan ni huriam dohot di portibion buhay maroan nami marhite-hite todim asalam hutada hami godang ni silon-leon mitu hami. Asalam girgir hami mandok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di banua gijang say pinarbadia maguarmu say roma harajaonmu say saut malomoni roham di banua tongaon songo na di banua gijang leon matuhami sadarion hangoluan siapari say sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namardo satu hami una kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batamabohina tuho jala asima rohana midahu. Didopakon Tuhan de batamabohina tuho. Jala di pasar honma todina tu todimunabe. Amin. Selamat hari Minggu ma di Hita Manginang. Horas.